A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih fih hnangv nyei yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv aac, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc yiem naaiv duqv mangc taux ziex nyungc jauv. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, dieh hnoi meih ziouc za'gengh mengh baeqc aqv. Dieh hnoi se haaix zanc? Dieh hnoi se dongh wuov mbuo gox nyei ziangh hoc fai mbuo hlo daaih. Hlo daaih bieqc hnyouv nyei aengx ganh nyungc. Mbuo gox daaih bieqc hnyouv nyei aengx ganh nyungc. Ninh maiv nangc fih hnangv. Mbuo jaa gox, mbuo hiuv nyei jauv ninh za'gengh jaa gauh ndo. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv orqc. Liuz mbuo gorngv taux diqv dien gorngv mbuo ginv doic se hnangv haaix nor ginv. Mbuo ginv caux mienh fai bun mienh caux mbuo benx a'nziaauc doic, mbuo mv baac zuqc ginv nyei. Mv zeiz gorngv yietv mingh taux haaix buatc haaix dauh mbuo zungv mv gaengh hiuv. Haaix dauh caux mbuo gorngv waac camv, gorngv waac zuoqc, mbuo ziouc gaav laaic zoux gorngv wuov dauh gauh yaauc. Mv baac maaih deix mv zeiz. Mbuo caux jienv lauh deix mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nziex dongh dauh gauh huv ganh dauh mv bei mbuo mv hiuv. Mv baac gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo caux mienh naaic mbuo ginv jienv deix nor baac yaauc nyei. Weic zuqc a'nziaauc doic naaic lunx nyei ziangh hoc mbuo haiz qiemx zuqc camv nyei, oix maaih a'nziaauc doic camv nyei, mbiouh mbiouh nyei naaic haiz gauh jorm. Mv baac mbuo yietv gox daaih naaiv, a'nziaauc doic naaic mv zuqc maaih camv yaac duqv nyei. Maaih dauh fai i dauh yaac gaux aqv. Weic zuqc mbuo yaac zoux gong oc, mbuo yaac mv duqv kungx. Liuz aav dangh caux mienh camv daaih yaac haiz kouv nyei. Mienh gox mienh naaic hec duqv kouv. Zoux dien hnyungv mbuo za'gengh haiz kouv mi'aqv. Gorngv waac mbuo yaac mv haih gorngv duqv ndongc wuov lauh. Mbuo gorngv taux ginv caux doic nyei jauv oc, mbuo ganh ginv, mbuo ganh mangc. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh nor, mbuo yaac weic naaiv deix jauv daux gaux duqv nyei, weic mbuo haih caux duqv horpc mienh. Mienh muoz-doic, mangc gaax dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Dangh muangx liuz nzung liuz, mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Laauv Guoqv caux Taiv Guoqv nor fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv. Gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zoux bun nzangc. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz, daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo dauh mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix zien lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem. Maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz, daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo dauh mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix zien lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn jiem. Maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung, ninh mbuo gorngv taux dieh hnoi fai nqa'haav hingv, meih ziouc haih mengh baeqc fai gauh mengh baeqc ih zanc aqv. Maaih ziex nyungc mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo mv bieqc hnyouv. Mbuo oix hiuv mv baac haiz maaih deix domh mienh mv porv mbuox mbuo, mbuo yaac gengh mv mengh baeqc. Domh mienh oix duqv gorngv mbuox mbuo weic zuqc camv nyungc ninh mv haih gorngv. Mbuo ganh oix zuqc zuov ziangh hoc. Mbuo hlo jienv mingh, mbuo hoqc hiuv jienv mingh, mbuo ziouc manc-manc mengh baeqc ziex nyungc dongh zinh ndaangc fu'jueiv mbuo mv mengh baeqc nyei. Zinh ndaangc fu'jueiv mbuo muangx waac mbuo zungv haih muangx zien. Maaih deix muangx daaih haiz mienh gorngv benx ganh nyungc, mv baac gengh zien mv zeiz, ninh aengx benx ganh nyungc. Zuov taux mbuo hlo daaih fai mbuo gox deix, mbuo manc-manc aengx hnamv taux jiex daaih nyei jauv. Liuz ziex nyungc mbuo ganh zungv haiz oix kuh jatv nyei, weic zuqc mbuo hnamv dorngc, mbuo laaic dorngc mingh, gengh zien se mv zeiz hnangv naaic. Mbuo gox daaih fai hlo daaih naaic mbuo nyei a'nziaauc doic gunv zoux gunv zoqc. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh se benx haaix nyungc mienh. Haaix dauh mbuo caux jienv mv zuqc kouv. Haaix dauh dongh wuov ninh caux mbuo ninh mv zeiz oix daaih zoux doqc mbuo. Weic zuqc dauh baav caux mbuo se ninh mbuo hnamv taux oix duqv haaix nyungc. Mv baac zien kuv doic, ninh mbuo oix mbuo caux ninh mbuo ziepc zuoqv nyei, caux ninh mbuo longx nyei hnangv. Ninh mbuo yaac mv hnamv taux gorngv oix longc mbuo nyei haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo gox jienv mingh, a'nziaauc doic zoqc jienv mingh, naaiv mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux mv horpc, fai mbuo mv benx mienh cingx daaih mv oix caux mbuo. Mbuo zuqc hiuv gorngv naaiv longx aqv, weic zuqc mbuo mienh gox mienh, mbuo yaac mv haih mingh haaix ndau ndongc haaix go, fai zanc-zanc jienh jiex naaiv jiex wuov, maaih dauh baav doic se gaux haic aqv. Dieh hnoi gox deix nor, meih ziouc za'gengh haih hnamv, weic zuqc mbuo benx domh mienh, mbuo yaac duqv buangh dongh mienh buangh nyei sic. Zinh ndaangc mbuo mv mengh baeqc nyei jauv, ih zanc mbuo ziouc mengh baeqc aqv. Liuz mbuo maaih jienv domh mienh nyei mienh, mbuo mv hiuv duqv gorngv domh mienh jaaix. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo mv maaih domh mienh, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv domh mienh za'gengh jaaix. Mbuo mingh haaix maaiz yaac mv duqv. Mbuo mingh haaix heuc haaix dauh daaih div yaac zoux mv duqv. Mv gunv mbuo maaih a'nziaauc doic camv, maaih mienh ndongc haaix camv, mv baac mv maaih haaix dauh hnangv mbuo nyei domh mienh, yaac mv maaih haaix dauh ndongc mbuo nyei domh mienh longx aqv. Mbuo nyei domh mienh naaic mbuo buatc ninh mbuo longx ciouv. Hnangv haaix nor yaac baac, ninh mbuo maaih yietc diuc hnyouv se ninh mbuo hnamv ninh mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo buatc jiex maaih deix domh mienh ziangh daaih zungv haaix jangx mv nangc buangv dangv, fai ziangh daaih mv nangc hnangv mienh. Mv baac ninh mbuo maaih fu'jueiv, ninh mbuo za'gengh hnamv haic ninh mbuo nyei gu'nguaaz. Maaih deix ninh mbuo mv haih gorngv waac uv buoz-zaux hnangv, mv baac fu'jueiv haih gorngv waac guai nyei. Ninh mbuo mingh taux haaix, ninh mbuo zungv a'hneiv uv uv mbuox mienh gorngv, ninh maaih dauh dorn, mbaengc haaix mbaengc haaix hlang aqv, mingh haaix ndau haaix ndau doqc sou mi'aqv. Ninh nyei die yiem huaav huaav deic-bung, mv daaih naaiv lauh haic aqv, haih uv mbuox mbuo nyei. Naaiv se hnamv fu'jueiv wuov diuc hnyouv. Ganh dauh mienh hnamv yaac dinv jiex domh mienh. Domh mienh hnamv fu'jueiv wuov diuc hnyouv za'gengh camv jiex ndaangc dongh mbuo haih maaih waac daaih daaih gorngv duqv nzoih, gorngv duqv toux. Se gorngv mbuo gox daaih, mbuo yaac mv nangc oix mingh naaiv mingh wuov saau, mbuo yiem biauv, caux mienh gox mienh, caux mbuo domh mienh yiem biauv. Mv hnangv zinh ndaangc nor caux doic mingh nziaauc, mingh hopv diuv, mingh lorz ga'naaiv nyanc, lorz ga'naaiv lanx. Se gorngv mbuo gox daaih, maaih ziex nyungc mbuo gengh tiuv nyei. Lunx nyei ziangh hoc mbuo haiz mingh haaix ndau yaac haiz jorm kuh nziaauc. Yie gox daaih gorngv dongh sin oix mingh haaix, mbuo kungx haiz kouv hnangv, weic zuqc mbuo sin zaangc ninh tiuv mi'aqv, ninh mv hnangv zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc. Lunx nor mingh ndongc haaix go yaac duqv, mv gamh nziex. Jauv yaauc deix mv yaauc deix mbuo yaac haiz mv faaux duqv daaih daaih gorngv. Mv baac ih zanc gox daaih naaiv, zueiz dangh cie lauh deix, mbuo haiz buoz-zaux zungx, haiz hmien, haiz m'zing ndopv, haaix jangx yorc yorc nyei aax benx yiem. Fai aeqv, se gorngv mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, nyanc donx hnaangx hmuangx deix fai beuv deix zungx deix, diec ndorm jiez sin daaih mbuo haiz ziangh sin nyei, haiz mbapv zienc nyei, haiz gueqv gueqv nyei, gengh haiz aax yaac mv benx yiem. Weic zuqc mbuo gox daaih maaih ziex nyungc tiuv mingh, mv hnangv mbuo lunx nyei ziangh hoc. Maaih ziex nyungc mbuo zinh ndaangc mv bieqc hnyouv, ih zanc mbuo gox mbuo bieqc hnyouv. Zinh ndaangc mbuo haiz mienh gox mienh gorngv mbuox mbuo, mbuo haiz haaix jangx mv maaih duqv ndongc naaic. Ih zanc mbuo daaih taux norm hoc, mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv zuov mbuo, ninh mbuo mingh ndaangc, ninh mbuo nzuonx seix nzengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo gox daaih, mbuo nyanc haaix nyungc yaac duqv nyei, mbuo mv zuqc nyanc ga'naaiv-jaaix, mv zuqc mingh go nyei lorz, yaac mv zuqc donx donx maaiz. Haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv nyanc liuz tengx mbuo henv, nyanc liuz buv mbuo nyei sin zaangc, mbuo ziouc nyanc wuov nyungc aqv. Mbuo nyanc nyei se nyanc weic tengx mbuo, weic ninh maaih lamh longc. Mv zeiz gorngv nyanc weic ninh kuv cingx daaih nyanc. Kuv maaih da'faanh mv tengx mbuo nor, mbuo mv nyanc yaac duqv nyei. Haaix nyungc nyanc liuz tengx mbuo, mv gunv mbuo haiz mv kuv mv baac mbuo nyanc duqv nyei. Naaiv se mbuo mienh gox mienh. Maaih ziex nyungc lai, dongh zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc mbuo zungv mv nyanc. Hnangv ndau waac, maaih deix lai im nyei, hnangv ba'daatc, ba'daatc dueiv, fai maaih ziex nyungc biangh im nyei. Mv baac ih zanc gox daaih hnangv deix nor, ciev ba'daatc dueiv daaih zungv wuov guoqv fanh ziu nyanc duqv nyei. Ba'daatc norm se ndau waac hieh ba'daatc orqc faix nyei wuov nyungc wuov. Ziangh norm nyei nziuc yaac haiz ndaang nyei. Maaih ziex nyungc lai dongh zinh ndaangc mbuo mv kuatv, mv baac ih zanc mbuo haiz kuv nyei, weic zuqc mbuo gox daaih ninh tiuv mi'aqv, ninh ganh nyungc nzengc. Mv baac mbuo lunx nyei ziangh hoc naaic haiz mienh gorngv kuv, mbuo yaac haiz mv kuv. Haiz mienh gorngv naaiv yaauc haic, nyanc liuz tengx mbuo henv, mbuo yaac mv oix, weic zuqc fu'jueiv nyanc nyei ga'naaiv naaic nyanc ga'naaiv kuv. Ninh mv gunv gorngv nyanc liuz tengx haaix nyungc mv tengx haaix nyungc. Horpc nzuih nyanc, mv horpc nzuih mbuo daaih mv nyanc, naaic se fu'jueiv. Mv baac domh mienh nor, mv horpc nzuih mv baac horpc zuqc nyanc, mbuo daaih nyanc aqv. Gox daaih mbuo se daaih haih mengh baeqc lorqc. Lunx nyei ziangh hoc naaic mienh gorngv mbuo yaac haiz mv guen taux mbuo. Mienh gorngv mbuo hnamv gorngv, yie mv hnangv nor lorqc, yie ganh nyungc. Dieh hnoi yie mv hnangv mbuo nor, mv baac hnangv nyei oc. Dieh hnoi gox, camv-camv zoqc-zoqc meih zungv maaih dorngx hnangv mienh. Liuz mbuo gox daaih, ziex nzunc mbuo hnamv gorngv zuqc hungh ga'naaiv mbuo nyei cai mv hnangv mienh nor, yaac mv hnangv mbuo hnamv daaih wuov. Mv baac se gorngv mbuo longx-longx nyei hnamv, Ziouv ninh mv puix dorngc mienh. Ninh mv bun mbuo caux mienh yiem dorngc dorngx. Da'faanh dongh mbuo hnamv wuov laanh mienh fai dongh mbuo hnamv daaih, dongh naaiv nyungc mienh caux mbuo yiem naaiv daaih gauh yaauc. Mv baac gengh zien dongh nyungc mienh nziex ninh mv haih puix duqv meih yietc seix mbuo mv hiuv. Hnangv naaic mbuo kungx hnamv taux gorngv weic haaix diuc ninh hnangv naaiv hnangv wuov, Se gorngv ninh mv dungx hnangv nor, se gorngv ninh mv dungx hnangv nor, hnangv nor nor gauh yaauc. Mv baac gengh zien mienh muoz-doic aac, Ziouv ninh buatc gorngv mbuo haih caux nyungc mienh yiem duqv, ninh cingx daaih bun mbuo yiem. Se gorngv ninh mv zeiz dongh nyungc mienh nor, mbuo yaac mv haih duqv benx nyungc mienh. Dongh mbuo haih benx laanh mienh se weic zuqc maaih nyungc m'jangc dorn yiem nqaang, mbuo cingx daaih benx duqv laanh mienh. Mbuo i hmuangv naaic meih yiem nqaang dengv yie, yie yaac yiem nqaang dengv meih. Mbuo cingx daaih cuotv ziex nyungc dongh waac haih zoux cuotv daaih. Se gorngv mbuo ganh nor mbuo mv haih ndongc naaiv. Mbuo hnamv nyungc naaic mbuo mv dungx hnamv taux kungx bouh mbuo ganh nyei jauv hnangv, mbuo zuqc hnamv yuonh, yiem mbu'ndongx hnamv yuonh nyei. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo gorngv nyei waac naaic mienh za'gengh aax yaac mv benx, kungx mbuo ganh ziangh horngh hnangv. Naaiv yaac mv zeiz orqc, Ging-Sou mv hnangv nor njaaux mbuo. Mbuo yietv gox daaih, mbuo cingx daaih mengh baeqc gorngv, mienh gox mienh gorngv nyei waac naaic za'gengh zien nyei. Zinh ndaangc mienh gox mienh gorngv ziex nyungc mbuo zungv mv hiuv. Maaih deix ninh mbuo gaeqv duqv lai daaih, mv gunv hauh gorn jou, jouh mbiungc, jouh jieqv, haaix nyungc ninh mbuo gaeqv gaeqv jouh jong lo haaix, jouh piornv mbuo yaac gamh nziex mv nyanc weic zuqc ninh jieqv nyei aengx mbiaangc nyei mbiunv mbiunx wuov. Yie ganh nyei gengh gamh nziex mv nyanc, muoqv yangh oix muoqv. Fai ninh mbuo nyei jouh hlapv faix nyei ginv yaac duqv ginv, maaih ndiangx-ndopv, maaih deix maaih nie, maaih deix maaih la'fapv. Haaix ndaang nyei mv baac mv oix ginv naaiv yaac mv nyanc. Maaih deix ninh mbuo mingh buonv duqv haaix nyungc orv nzuonx daaih, zouv daaih mbuo yaac nqemh mv nyanc. Maaih deix zinh ndaangc yie mbuo nyei loz-laangz yiem mbong naaic ninh maaih ndau wuov geh normh. Geh normh ninh mbuo goix njiec daaih liuz aeqv, ninh mbuo mingh zorqv wuov gaeng-dornx aqv. Ninh butv gaeng daaih ninh mbuo zorqv gaeng-dornx daaih buov, buov nyanc. Mbuo yaac gamh nziex, mangc yaac mv oix mangc, yaac zueiz weic zuqc ninh gongx gau naaic ndiangx naaic za'gengh gu'nyuoz fim huv nzengc, zueih huv wuov nyuoqc. Liuz maaih deix ziangh hoc lauh lauh fai taux hnyangx mborqv dungz daaih, nyei gux naaic ninh mingh huei mingh gaatv deix orv-nziu fai la'saeng mbungv wuov deix, haaix norm dorngx kuv jiex ninh gaatv daaih, daaih paaix njapv daaih liuz aeqv, ziqv jienv ziqv daaih, daaih haiz hmei la'haaix ndiepv naaic, douz-nzauc naaic taaix cix zuqc naaic haiz huonh huonh nyei. Mv baac norm hoc naaic haiz ngunc gau, siouc mv duqv yietc dangh. Ninh gorngv naaiv kuv jiex, nzaatv jienv nzauv ziqv daaih bun meih. Mbuo yaac mv oix nyanc, hnyouv mv siouc, mbuo daaih haiz mv eix aac. Lungh donx ninh mbuo mborqv jai daaih, ninh mbuo liouh jienv jiex zuih ngau heuc mbuo nyanc, yaac nqemh maiv oix nyanc, weic zuqc haiz ninh mv hiuv yie naaic haaix nyungc baac da'faanh jiex wuom nyei ga'naaiv, yie daaih mv siouc aqv. Kungx haiz zueih nzing zueih nginv. Ninh aengx zaamv nyei weic zuqc jiex zuih naaic ninh benx orv-nziu hnangv. Nyanc daaih mv haiz maaih haaix nyungc mueiz, yaac maiv oix nyanc. Maaih ziex nyungc ninh mbuo aqc duqv lorz haic. Maaih deix nyei gorx fai nyei die naaic ninh mingh buonv duqv ndien nzeic daaih liuz nor, ninh buatc mbuo mv longx bueix jienv wuov, hnaangx yaac mv nyanc nor, ninh gaatv duqv yietc hnengx jienv naaiv buo ndoqv biei ndoqv daaih ziqv, ziqv daaih heuc mbuo nyanc, yaac maiv oix nyanc. Ninh mbuo gorngv, Ih zanc naaiv heuc meih nyanc, meih mv nyanc maah! Naaiv lai-jaaix kuv lai, corc mv hiuv duqv nyanc. Diex hnoi meih nyei seix naaiv lorz mv duqv nyanc loh. Mbuo nyei hnyouv yaac hnamv, lorz mv duqv nyanc yie yaac mv nyanc. Mienh bun yie yaac mv nyanc, weic zuqc yie maiv oix. Nor gorngv naaiv kuv haic, mbuo yaac haiz aqc mv kuv. Nor gorngv seix aax ndaangc maah, seix dangh, seix diqv dien, mbuo yaac maiv oix seix. Zauv nzui gapc jienv mbapv zietc nyei zungv morngx yietc dangh. Mv baac ih zanc gox daaih ni, buatc domh mienh gorngv nyei waac zien nzengc, maaih haaix dauh haih daaih ziqv orv bun mbuo nyanc? Mbuo zungv lorz mv duqv aqv. Zinh ndaangc naaic mbuo ganh nyei dungz, mbuo ganh yungz daaih, mbuo ganh gaeqv m'ziu uix daaih, zouv siaaux uix daaih, mbuo ganh mingh ndau wuov zuangx ga'maeqc baeqc orqc, ga'maeqc hlangv nyei wuov nyungc ga'maeqc baeqc wuov. Zinh ndaangc mienh daaih dorh nyungc maeqv nyungc maeqc daaih pai pai daaih jiux jienv dungz siaaux zouv zouv qiouv qiouv daaih bun dungz nyanc, fai gaeqv haaix nyungc daaih zorpc jienv zouv daaih. Mbuo ganh yungz daaih nyei dungz ndongc wuov nyei kuv mbuo yaac mv hiuv duqv nyanc. Ih zanc mbuo lorz duqv nyungc dungz orv nyei fai? Lorz mv duqv aqv. Mienh gorngv yungz hieh dungz maaic orv. Hieh dungz yaac ninh mbuo ganh dorh daaih yungz, ninh mbuo ganh douc buonv, liuz wuonx jienv, bun dungz lorz nyanc mbuo yaac zuqc uix deix baav. Ninh mv hnangv mbuo zinh ndaangc uix nyei. Lienh nzeic mbuo lorz mv duqv daaih nyanc aqv. Ziex nyungc jou dongh yiem mbong mbuo gaeqv duqv nyanc, ih zanc lorz mv duqv. Mbuo maaiz janx zuangx daaih nyei, ninh nyei mueix, ninh nyei nziaaux mv hnangv zinh ndaangc wuov. Ih zanc jiouv-piorv jaaix nyei, oix nyanc aqv, mv baac lorz mv duqv nyanc. Zinh ndaangc naaic, dungz nyei gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv naaic mv nyanc. Se gorngv oix nyanc naaic, kungx nyanc dungz jaangh, oix zuqc caauv daaih za'gengh nqaai nzengc, faauv nzengc cingx daaih nyanc. Jai nyei gu'nyuoz hnyouv nyei ga'naaiv naaic mv maaih yietc nyungc nyanc aqv. Jangx zuqc maaih dauh dorc naaiv ninh heuc yie mingh nziaauc. Ninh a'hneiv haic, ninh ziouc mingh lorz jai-janx daaih caauv daaih hietv jienv ga'naaiv-ndaang, hietv jienv laapc liuc, liouh jienv zuov jienv yie taux nyanc. Yie mingh taux yietc aax yie mv kuatv. Ih zanc jangx taux m'caeng lai, zinh ndaangc mbuo fungc hiuv duqv nyanc ni. Ih zanc maaih haaix dauh hnangv nor zoux bun mbuo nyanc? Mbuo ganh zoux yaac mv hnangv nor. Domh mienh gorngv nyei ziex nyungc waac za'gengh zien gormx fiungc aqv. Ih zanc mbuo gox daaih mbuo cingx daaih mengh baeqc. Zinh ndaangc mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac kungx haiz gamh nziex, maiv oix zoux, mv oix muoqv. Mv baac domh mienh gorngv mbuo gamh nziex, mbuo jaa mv muoqv ninh daaih maiv haih nzengc. Gamh nziex yaac diev jienv, ipv jienv qiex, ziex nyau guangc, ziex nipv guangc mingh duqv mi'aqv. Ih zanc mbuo yaac oix zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc mbuo mv zoux, fu'jueiv mv haih zoux. Ganh dauh mienh ninh mbuo haih tengx mbuo zoux. Mbuo ganh gengh buatc haaix nyungc la'hopv mbuo ganh diev jienv, bungx ngaengc hnyouv, njipv deix m'zing, njipv jienv diqv dien mangc duqv buatc hnangv, ipv jienv qiex, zorqv ba'nyaaic daaih gengh ziex nipv ziex sortv dapv jienv mbuoqc ndoh jienv guangc mi'aqv. Ziangh naaic gorngv mbuo ih zanc henv lunx qaqv zungx, dorh qaqv mingh tiux guangc, dieh hnoi gox daaih mv maaih qaqv nor mbuo hiuv aqv. Mbuo yaac hnamv mv hiuv, weic zuqc mbuo fu'jueiv ziangh hoc naaic haaix jangx mbuo mv haih gox nor, haiz henv nyei. Yangh jauv naaic daaih haiz donc mi'aqv. Oix zuqc tiux jienv mingh, biu jienv mingh, buatc ndiangx-gorn nor mbuo zamh jienv mingh, buatc haaix nyungc laatc laatc jienv nor mbuo biu gan gu'nguaaz ndiangx-dueiv jiex, bungx buoz yietv maan yietv cekc jiex maengx bung mi'aqv. Haaix nyungc hlang nor mbuo lorz nqanx ndiangx fai lorz nqanx hlauv, mingh taux mbuo yietv biu za'naaic jiex wuov ngaanc bung mi'aqv. Haiz mbuo ganh ndongc wuov nyei henv. Mv baac ih zanc mbuo gox daaih ni, buatc ndiangx-gorn hlang deix mbaengc mbuo nyei ga'sie nutv fai mbaengc mbuo nyei naaiv camh zuih nor nzauh loh. Hnangv haaix nor jiex? Nyorng jiex youc hlang, nzun jiex youc aiv. Maaih ziex nyungc mbuo gengh haiz kouv nyei. Mv baac mienh muoz-doic aac, mbuo yaac mv dungx gaengh oix zuqc gorngv nzengc nyungc-nyungc weic zuqc fu'jueiv ninh mv gaengh taux norm hoc. Mbuo gorngv nyungc baav dongh wuov tengx duqv zuqc ninh mbuo taux ziangh hoc ninh mbuo bieqc hnyouv. Hnangv jiex daaih oc, yie gorngv taux maaih deix mbuo baamh mienh gox mienh cunx sim, cunx mv bieqc. Yie ganh hnyouv hnamv, hnangv deix nor haih cunx mv bieqc? Naaiv mangc jienv kuotv ndongc naaiv hlo, suix yaac gengh se ndongc naaiv nyei hec duqv cunx. Yietv cunx hnangv daaih bieqc mi'aqv, daaih baeng jienv mingh mi'aqv. Mv baac ih zanc ni, ih zanc mbuo ganh nanv jienv, mangc jienv ziangx aqv, cunx mingh yaac maiv zeiz, cunx ziex nzunc yaac maiv doix sim-mbiuic, mv doix ninh kuotv, noic mv duqv. Ziex nyungc zinh ndaangc mbuo buatc domh mienh buoz zaux njiem zoux haaix nyungc yaac donc, nyanc mv nyanc mv haih zoux. Ih zanc mbuo gox daaih, mbuo bieqc hnyouv aqv. Maaih camv nyungc kuh zoux dangh siepv nyei jiex mingh yaac mv haih zoux. Mv zuqc gorngv zoux gong siepv hnangv, mbuo nyanc hnaangx yaac donc mi'aqv. Weic zuqc mbuo nyanc hnaangx siepv daaih muangx jienv ninh haaix jangx mv muonc, haiz qoi qoi nyei nqaengx jienv, guetv jienv mbuo nyei jaang, guetv jienv la'kuotv njiec, taux ndiev ga'sie mbuoqc yaac haaix jangx ziangh norm nyei laic nyei nor. Hnangv naaic domh mienh gorngv nyei waac naaic zien nyei. Mbuo lunx deix mv baan, mv gunv mbuo sienx fai mv sienx, mbuo yaac mv zuqc nzaeng oc, mv zuqc gaengh ko lo. Muangx jienv ndaangc, hnangv haaix meih zungv oix taux norm hoc, dongh meih gox nyei ziangh hoc, feix hmz luoqc ziepc hnyangx, mbuo za'gengh bieqc hnyouv mienh gox mienh. Mbuo gox daaih mbuo gengh oix zuqc hiuv duqv gorngv maiv maaih haaix nyungc yietc liuz yiem, fai mv zeiz nyungc-nyungc yietc liuz benx mbuo nyei. Nqa'haav hingv mv maaih mienh jangx taux mbuo. Mv gunv mbuo ziangh nyei ziangh hoc, ndongc haaix maaih banh zeic, ndongc haaix maaih mengh, ndongc haaix nyei guai, mv baac mbuo seix jiex liuz kungx maaih mbuo fu'jueiv jangx duqv mbuo, henv duqv taux mbuo nyei guaax fun wuov baan, aav dangh mbuo guaax faqv wuov baan, mv maaih dauh hiuv duqv mbuo. Hiuv yaac lauh deix, mv mbu'ziex hnyangx ninh mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Mv maaih haaix dauh gorngv taux mbuo, mv maaih haaix dauh nzamc fai neqv taux mbuo yietc dangh. Liuz aengx siang-mienh benx ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo gauh mv hiuv duqv gorngv mbuo se haaix dauh. Mbuo yiem naaiv baamh gen se yiem dangh baav, yiem douc baav hnangv, mv zeiz yietc liuz yiem. Taux ziangh hoc mbuo mingh mi'aqv, siang-mienh aengx daaih. Mienh lunx mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv mbuo, mv buatc mbuo. Naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo dorngc, naaiv se benx pou-tong nyei sic. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun nqoi doic taux ziangh hoc mbuo zuqc leih nqoi mingh. Mbuo qiex jiez haaix nyungc? Mbuo qiex jiez se baeqc baeqc guangc ziangh hoc ndortv qaqv qiex jiez hnangv. Weic naaiv nyungc baav mv zuqc qiex jiez yaac duqv nyei. Qiex jiez hoic mbuo ganh. Liuz mbuo weic haaix diuc oix zuqc nzorng? Nzorng hnangv deix nor, nzorng mienh se hoic zuqc mbuo ganh nyei hnyouv. Hnyouv haih butv waac qiex jiez nyei baengc, nzorng mienh nyei baengc. Naaiv se benx yietc nyungc ndie-laengc, mv dungx bun ninh butv yiem mbuo nyei hnyouv, ninh haih bu'uiv daaih, ninh haih hoic zuqc mbuo kouv haic. Liuz weic haaix diuc mbuo zuqc mingh korv-fiqv, mingh hanc mienh? Mbuo zoux naaiv deix jauv fai hnangv nor hnamv naaiv, za'gengh guangc qaqv, guangc ziangh hoc. Mbuo bun nqoi daic nyei ziangh hoc, mbuo mv haih aengx daaux nqaang mingh gorngv haaix nyungc aqv. Jangx jienv mbuo mv dungx bungx ndortv mbuo nyei hmuangv doic. Kungx mingh jangx taux ga'nyiec nyei mienh, liuz zanc naaic zorqv mbuo ganh hmuangv doic bungx guangc, bungx namx mingh. Taux ziangh hoc gox daaih, mbuo bueix jienv ndie-biauv nyei ziangh hoc, fai mbuo bueix jienv biauv coux nyei ziangh hoc, mienh jangx duqv zuqc haih daaih mangc daaih dangh. Maaih deix yiem go daaih mv taux daaih mv daaih mangc aqv. Mv baac biaux mv ndutv, yaac mv haih simv duqv nyei se mbuo ganh nyei fu'jueiv. Ninh mbuo daaih hnangv haaix yaac zuqc goux mbuo, hnangv haaix maaih ninh mbuo yiem hlen. Weic naaiv nor mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo mv dungx bungx ndortv mbuo ganh hmuangv doic. Lengc jeiv se gorngv ih zanc mbuo nyei fu'jueiv corc faix, mbuo mv dungx laaic se gorngv fu'jueiv yietc liuz zoux fu'jueiv. Liuz yaac mv dungx laaic gorngv mbuo yietc liuz henv, yietc liuz lunx. Mbuo daaih yietc hnoi maaih yietc hnoi nyei gox, yietc norm leiz-baaix maaih yietc norm leiz-baaix nyei gox, yietc hlaax yietc siepv, yietc hnyangx yaac nangv. Mv lauh mbuo benx mienh gox mienh mi'aqv. Fu'jueiv ninh daaih hlo jienv daaih. Se gorngv mbuo zoux sic daaih ba'laqc mv mangc fai ba'laqc mangc piex fu'jueiv, taux ziangh hoc meih nyei qaqv njiec, meih suei, norm hoc naaic meih zoux haaix nyungc maaih zuqc bangc ninh mbuo. Ziouv ganh bun mbuo maaih nzipc torngx mienh, weic bun mbuo haih maaih dorngx bangc, maaih lamh hnamv. Weic naaiv nor, da'faanh mbuo mv gaengh gox mbuo haih hnamv se gauh yaauc jiex zuov mbuo gox daaih. Gox daaih nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc ninh zungv zaih maanz mi'aqv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv haaix nor hnamv, mbuo cingx daaih haih ziangh norm seix zaangc liuz, hnamv duqv tong, yiem jienv mingh yaac bieqc hnyouv taux ziex nyungc jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh liuz maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.